sangti kephur kachimit mepin ajok havar arat kedam kevang kisung kachitong ler longri krehini sar habe amaya tumpen karbi anglong apen kolakhat adu ahoy along isompon along e longchong along puthot kartro pontu pirti minute kedor tum kedok ke plaga tumba kachileng atuar ke akinang sot bino kachileng atuar le hinudak polote ajat asonta kisung lo lason se non malok penang an ade malong sangti kephur thurpak se ale kachipalong jia phan klen ponlo lapen bangso angbong ben sarkar aron pen ke pathik pona teng polote longkam mate get lapen dolong bridge along pen 150 meter adak ke phurlong le pusi aron pen pathik pona sita ilong long ni ade mate hamren central forest range ke parlo pothalangso longri gate along ini arni anta ingtonte jismet pet mangso adim along si isi ka phire mime abangke school ka charli asomar tum bangso adim along se choparni lang kachikap nan lasi bangso aputa ingnam rai komate forest department na tumapan pachinilo sita bangso aputak thangnat ke thang an theka wela lasi bangso sangti kephur aputak forest department ahin pen kopi akang sai deng ponjima puse havar arat tumpen karju kadopon kedam tang aningkan kohora kolokhat lapen karbi anglong adui ahoy along hako teng long le dowet nang ji pen longri krehini sar habe amaya tum pen long e long chong tang ni ponlo lapen pining pai pai achiklo ni phai kore siar ni puthot longri krehini sar habe amaya tum bangso along e long chong along banta bohot kharlong hor arak pen karchopon asai deng pon thulo longri krehini sar habe amai hamphang asong tumpen akemang pon karbi anglong adui ahoy along tin sitame long e long chong isom pon lapji aphan si thik pon lo athe assam sarkar pen nangki pitang along le anke padovet nangji aphan lapen bangso asai long kadokabe karbi anglong arat chari asong hamphang asong atum anda kachirap kachitodun etji aphan se longri krehini sar habe amai tumpen chuningri padi krim lo labangso ajai mek along mai phu men sing teron konchun bang hemari ingleng bidisar longsing topi farman abang phu harsing teron jugendro ingleng lapen kapre kapre ke thege dingatum chelang pet pen se karcho pon ajai mek pachon pon lo dongomoka pen Priyanka Balmeki report News 18 Diffo itunta ipu ricobarim tomophan ningkani yang junta banta na chipi bhor nang chipi hormar hor thai nang chipi asi arnam ahai lepu hang thusarana de
anam tena suri dari kurma di tungkar nanti tadi longle kan dia pelak te jo kaya teng nanti kaya mang nanti di nang nang jo tatung kithe tu nang jo bari matum sekada matum rasa bari matum te nang jo pada pada penke pilih ke tumbat ke bantanan cile lo pohon cile lo si de nang